У рамикох нащиви у покраїнскей влади орґанизоване стретнуце делеґациї Совиту Европи, у хторей експерти з обласци култури зоз вецей европских державох бешедовали зоз директорами заводох за културу войводянских меншинох у Войводини. Директор Завода за културу войводянских Руснацох Сергей Тамаш, котри присуствовал на схадзки, наглашел. Тото цо заєднїцки зме ше шицки зложели, то же би зме ше, цо ше тика знука сотруднїцтва з боку самих заводох, цо вецей зближели, же би зме ше усоглашели и унапрямели нашо фахово и моци на цо векше змоцньованє и хаснованє, значи, професийних капацитетох. Високообразовани особи зоз меншинских заєднїцох би требало уключовац нєлєм до институцийох меншинох, алє до ширшей дружтвеней заєднїци знука держави, наглашел Тамаш. На стретнуцу догварене же би ше на єшень знова орґанизовал таки сход, же би ше направел єден ширши препатрунок. Делеґация Совиту Европи, хтору водзела Катрин Меркел, обишла водзаци културни институциї у Войводини, Матицу сербску, Завод за културу Войводини, Завод за защиту памятнїкох култури, Новосадски театер и Спомен ґалерию Павла Белянского.